My name is Dorota Mołodyńska-Kuncel and I'm the coordinator of the Human Library in Wrocław. The Human Library is a library where instead of regular books you can borrow people that because of some part of their identity they are discriminated or they experience exclusion. I think now working with the Human Library and other projects that are directed to increase the acceptance for diversity and human rights, it's a very difficult situation now in Poland with the demonstrations on the streets that are clearly xenophobic. It's like a snowball. It starts with the most obvious differences like black and white skin, and then it touches Muslims, then it touches gays. It starts with the most obvious, but then it touches every form of diversity. And this is really worrying, just very worrying, because when you realize when it ends, you realize it ends up with you. How long have you lived in Wrocław for? I'm here since 8 years. 8 years, wow. That's a long time. And where are you from, Cedric? I'm from Congo. Congo? It's okay. Democratic Republic of Congo. Okay. So, why did you decide to be a part of Living Library? I think that we need to talk about those situations. I have many Polish friends which are still asking me if, it exists, the racism, yeah. And they don't know about it because no one is talking about it. Can you give me an example of a situation that happened to you that was like racist? I remember the first time I took a tram in Poland. It was in Łódź. I entered the tram and almost half of the people in the tram was like, Try. What did you do? Nothing. I was not understanding what's going on. Next time I took the bus and the tram, all the time it was like this. It was like 8 years ago, so I don't know if now they're still doing that, but it was my first, actually my first experience with the racism. How does it make you feel? You feel different. I mean, it makes you in a permanent danger. I mean, you need to be aware, you need to pay attention, you need to be ready, 24 hours, because it can happen anyway, anywhere. And I can see a ring on your finger. Yes. So, do you live with your family here? You're married? Yes, I'm married to a Polish. Nice. We have one baby. Okay. How old is the baby? 3 years old. 3 years old. Okay. Has it ever happened when you were out with your family? Yes. With your wife and children? Yes. What yes, happened? yes. There is a situation when she was pregnant and the guy was holding a knife in the tram saying that he's gonna attack us, I don't feel bad only about those people attacking, I really feel bad about the people around. The tram was full, it was during the day. My girlfriend at that moment was pregnant. A guy with a knife was attacking us. No one said any word. I mean, nothing.
So how did it end? We just changed the tram, just went out. And he never followed you? The guy wasn't there? No, the guy was saying, if you don't go out, I will put, this knife in you. What does your wife, like, how does your wife feel? What does she think about it? Does she do anything about it as well? She cries. Does she cry a lot? Yes. Yes, because she's spending more time with the baby. I'm working, she's not yet working. At this moment, she's looking for work. So many times she goes out with the baby and she's attacked. They attack her verbally most of the time. What do they say? What they are saying? That she is a bitch. They say that she's a bitch because she's having a baby with a foreigner. They see that the color of the skin is different. So it's bad because she's even more attacked than me. Yes, really. My wife is more attacked than me in Poland. I don't know what to say to that. I'm sorry. The fact that we are so homogeneous nation, so much composed of one nation and the dominant religion, has a certain consequence for the level of acceptance towards migrants. Because most people in Poland do not even know how to deal with people who are different. Ta jednorodność grupy powoduje, że grupa jest zamknięta, jest znana sobie nawzajem, jest duże poczucie bezpieczeństwa w związku z tym, a w momencie, kiedy grupa się otwiera, kiedy granice się otwierają, dostajemy więcej wolności, z której możemy skorzystać albo której możemy się też bać. I jest taka zasada, im więcej wolności, tym mniej poczucia bezpieczeństwa i mam takie wrażenie, że w Polsce nie wszyscy sobie poradzili z tą. And this is a perfect breeding ground for prejudice, stereotype, for fear, for for all the negative consequences of not knowing other people. This is Poland. Hey, dajcie mi bambo! Bambo! Daj mi murzyna, nie? Daj mi murzyna, nie? Szmato jebana, ty kurwo jebana! Spierdalaj kurwa to! Pizdę kurwa! Ty chuju jebany, Ty kurwa! Spierdalaj, bambo! Chodź, kurwa! Chodź! Chodź, kurwa! No chodź! When our human books comes or calls me and they say that they have been beaten up or they experienced something really nasty, I feel really sorry, and I feel really ashamed for my city, for my community members, that
there are such things happening here. La seule raison pour laquelle je suis encore ici, c'est juste parce que moi, ma vie ne dépend plus de moi seul. Voilà. J'ai 2 personnes maintenant derrière moi, tu vois. S'il faut que je pense à quitter ce pays, il faut que je pense aussi, OK, je vais amener 2 autres personnes avec moi, quoi, tu vois. Je veux pas que ma fille puisse vivre ce genre de situation, quoi, tu vois. C'est pourquoi je suis en train de chercher un moyen de quitter ce pays avant qu'elle ait même 1 an ou 2 ans, tu vois, quoi, parce que... La mentalité ici, ça affecte, c'est triste. Un jour comme ça, elle m'a dit, elle nous a raconté que... Oui. Elle entrait dans le tram et il y avait des Polonais qui devaient prendre la poussette. Et dès qu'ils ont vu l'enfant, c'était un métissé, ils ont passé, ils ont craché à côté. Ils ont laissé. Ils ont laissé. Faut amener des gaz. T'as un gaz, toi, avec toi Ben là? oui, j'en ai. Attends, je vais te montrer ma gaz d'abord. T'as acheté une bouteille de gaz, toi? J'ai acheté une bouteille de gaz. T'as acheté ça combien, toi? À 30 zloty. 30 zloty? Ouais. Tu te balades avec ça tout le temps? Tout le temps, j'en ai en fait. T'en as, toi aussi? Non. Mais il m'en a Ça, pas. c'est très bien. Tu fais quoi? Tu te balades avec ça? Oui, je me balade avec ça. D'ailleurs, j'ai utilisé ça il y a 2 jours Tu fais passés. quoi avec ça, toi? J'ai utilisé ça il y a 2 jours passés. Il y a 2 jours? T'as utilisé ça? Ouais, mais c'est piquant, je vous jure. Moi, T'as utilisé ça? Oui, j'ai Comment? utilisé ça. Il y a un gare comme ça, j'allais vers Carrefour. Ouais. Ah ben, je me suis arrêté pour traverser de l'autre côté de la rive. Il y avait une voiture qui arrivait. En journée ou dans la En journée, comme ça. Et le gars m'a vu directement, il a commencé à lâcher moi. J'ai dit, non, j'étais là comme ça, je dis, avec tous ces stress, Mais j'avais... attends, il y avait du monde autour. Mais il y avait du monde, tout. Il faisait chaud. Ils ont c'était réagi très- comment, les gens? Non, ben, avant que les gens arrivent tout près, on était juste à 2-3 mètres comme ça. Il est venu en face me dire, ben, Zaperda, là, si tu continues, je vais te taper. Donc, il commençait vraiment à m'agresser, quoi. Ben, j'ai dit, j'ai pas de choix. Ou soit c'est moi, il me casse la gueule, ou soit c'est moi qui lui casse la gueule, je prends le truc. Tu lui as mis ça? Ben ouais, gars, c'est piquant si je vous Tu as mis ça sur son visage comme ça? Ouais. Ben, il n'a même pas réagi, il cherchait là où... Et t'as fui ou bien t'as Non, il t'as n'a pas attendu la fui. police? Même pas, je n'ai même pas attendu la police. parti? J'ai parti et les gars, il restait là, il était là à me prier, il savait pas. Mais justement, c'est que je comprends pas. Vous deux, vous avez eu des cas comme ça. Pourquoi vous n'avez pas appelé la police? Ça vous est déjà arrivé d'appeler la police depuis que vous êtes en Pologne? C'est même pas le temps. Moi, je me souviens. Je suis sûr que... Il y a combien? Ça fait combien de temps ces petits? C'est arrivé 6 mois, non? Oui, mais toi, tu dis ça, toi, t'as pas appelé la police non plus. Ben, j'ai ça. Oui, Avant mais d'appeler après, la police... tu dois appeler la police pour lui dire ici, à tel endroit, je me suis fait attaquer. Pour que ça soit enregistré. Même si on ne va pas l'attraper, ça doit être enregistré qu'il y a eu des attaques. Parce qu'aucun appel, quand il y a 0 appel, dans leur tête, il y a 0 attaque. Ils vont montrer les statistiques de Wrocław. Ils vont dire, l'année passée, on a eu 5 attaques. Toute l'année. Pourquoi? Parce qu'il y a seulement 5 fois qu'on a appelé. Pourquoi vous n'appelez pas? Si la situation change, on pourra dire, ah, nous, on a contribué. Parce que nous, on voulait en parler. Pendant qu'il y avait beaucoup qui ne voulaient pas, nous, on a dit, on va en parler. Cześć, a w zasadzie shalom. Witam Was na pierwszej lekcji języka hebrajskiego. To jest kurs dla początkujących, więc się nie przerażajcie. Te literki naprawdę coś znaczą, to nie są robaczki. Urodziłem we Wrocławiu, jestem Wrocławianin. Tak, zresztą tutaj urodzili się też moi rodzice. Nie zawsze wiedziałem, że mam pochodzenie żydowskie. Dowiedziałem się o tym, kiedy miałem kilkanaście lat. Powiedział mi o tym mój tata, że moi dziadkowie po wojnie w latach 50. zmienili nazwisko. I co wtedy poczułeś? Ale jak ojciec mi powiedział, że jestem Żydem, to było ciężkie, ponieważ on mi powiedział, natomiast nie dał mi narzędzi. Ja byłem, jako 13-latek się miotałem tożsamościowo bardzo mocno. To była dla mnie na początku taka trauma,
Ja tego nie przyjmowałem, bo wyobraź sobie, że nagle coś, co jest jedną z największych obelg, jaką się w podstawówce dzieci przezywają, zaczyna dotyczyć ciebie, to jest część ciebie. Kiedy miałem 17 lat i razem z wycieczką szkolną pojechaliśmy do Auschwitz. I jakby ja czułem się taki, że to mnie... czułem się tak, że to bardziej niż moich kolegów dotyczy, dlatego że praktycznie wszyscy członkowie rodziny mojego dziadka zginęli w zagładzie. I jakby, że to jest coś, że to jest bardziej moje niż ich. Nie potrafię tego wyjaśnić, ale od tego miejsca zacząłem bardziej się śledzić w telewizji to, co się dzieje w Izraelu, co się dzieje jakby... Zacząłem się trochę interesować kulturą żydowską i w wieku lat 19 trafiłem do społeczności żydowskiej i tak zaczęła się moja jakby proces odzyskiwania czy budowania tożsamości żydowskiej. Musimy krzyczeć to dużo głośniej, dużo jaśniej i dużo bardziej stanowczo zaakcentować nasze racje. Wielka Polska katolicka! Wielka Polska katolicka! Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu się zboczeń nie popiera! Wolności słowa! Żądamy wolności słowa! Wolności słowa! Żądamy wolności słowa! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Ja myślę, że pozwalanie na organizowanie manifestacji środowisk skrajnie prawicowych jest totalnie niebezpieczne. Jest przyzwoleniem na pewien dyskurs, na wypowiadanie pewnych opinii, które w przestrzeni publicznej nie powinny być wypowiadane. Rasizm jest zakazany przez prawo polskie. What is interesting that this march, when they burned the statue or figure of Jewish person, was anti-immigrant or anti-Muslim. So as you can see, that this interconnections between those fears and those is rather big. What was quite striking in this case that there was no, I would say, sound I would say visible reaction on the part of public authorities. And not reacting even verbally, right, saying that this is wrong, this is kind of allowing it to happen. Spalenie kukły. Jak ty odbierasz i dlaczego w ogóle to się zadziało? To, że na rynku miasta, które jest Europejską Stolicą Kultury, 2016 spalono kukłę Żyda, strasznie mną wstrząsnęło. Póki co to jest kukła, ale sam fakt, że się pali kukłę, świadczy o tym, że budzą się demony. Budzą się demony nacjonalizmu, budzą się demony ksenofobii, budzą się demony niechęci dla wszystkiego, co obce. A nie sądzisz też, że większość ludzi w Polsce jest jakby trochę, może przeciwko Żydom, nie rozumiejąc, dlaczego tak naprawdę powinni Tak, ja być? myślę, że ten antysemityzm w Polsce jest takim antysemityzmem, jak zresztą każde uprzedzenie jest uprzedzeniem, które jest bezrefleksyjne. Jakby nie dekonstruuje się tego uprzedzenia, dlaczego nie lubię kogoś, tylko kogo nie lubię dlatego, że mama albo dziadek powiedział mi, że nie lubię Żydów, bo są bogaci, bo wyzyskują, bo rządzą światem, bo zabili Pana Jezusa. To jest irracjonalne, każde uprzedzenie. Ono nie jest zakorzenione w coś subiektywnego, to jest pewna stygmatyzacja. Mhm. A kiedy zrobiłeś coming out jako gej do rodziców? Ja zrobiłem coming out jako gej bardzo późno. To było po tym, jak byłem w trakcie studiów do Izraela, miałem 25 lat, czy 26 lat. Tak jak ci mówiłem, zaczynałem moją przygodę z judaizmem ortodoksyjnym, który patrzy bardzo niechętnie na gejów, więc jakby nie czułem, jakby wypierałem to długo siebie nie akceptowałem i dopiero w Izraelu, kiedy trochę zluzowałem z religijnością i zobaczyłem, że są geje i Żydzi, którzy to łączą i są szczęśliwi, no to zdecydowałem się na coming out. Trudno jest być gejem w Polsce?
Trudniej niż być Żydem, A dlaczego? bo to jest postrzegane jako zboczenie, to nie jest postrzegane jako coś normalnego. A ludzie, głównie myślę dlatego, że są wychowani w duchu konserwatywnym, jednak ten wpływ Kościoła jest nadal duży, wydaje mi się, że to jest wybór. A wyglądam tak. Pobili mnie i mojego partnera. Dzwoniłem na 997, dzwoniłem na 112. Goniłem nawet skurwysynów, którzy nas pobili przez krakowską Diltę Augustiańską aż do Majselsa, a policja była tylko ponoć na krakowskiej 20 i tyle. Także, no, wypierdalajcie stąd, wiecie? Jeżeli jesteście gejami, lesbijkami, transgender, wypierdalajcie. W Polsce nie mamy prawa weto. Pierwszy raz mnie pobili, wiecie? Tak naprawdę. Pierwszy raz. Ale dotkliwie. I nie mam pomocy znikąd. Nagrałem to... O, tutaj. O. Dzień dobry, cześć. Osoby LGBT są w Polsce ofiarami dyskryminacji, chociażby dlatego, że nie mają wielu praw, które mają osoby heteronormatywne. Teraz jeszcze w dodatku nowy, konserwatywny rząd w Polsce chce jeszcze bardziej utrudnić życie osobom homoseksualnym i tak zaostrzyć prawo, żeby nie były możliwe żadne już jakby odstępstwa od tego prawa. Dzień dobry Państwu, to jest mediumpubliczne.pl, radio mediumpubliczne.pl, ja się nazywam Ewa Wanna. Zrobimy dzisiaj rozmowę dotyczącą praw osób homoseksualnych w Polsce, czy też raczej braku tych praw. Moimi gośćmi są Jakub Urbanik. Dzień dobry. Jose Luis Alonso. Dzień dobry. I Jan Kirschenbaum. Mówimy o tym, że pozwoli się gejom i lesbijkom wchodzić w związki partnerskie czy w małżeństwa, że to nie jest przywilej, to jest prawo człowieka. My maszerowaliśmy i będziemy maszerować pod takim szyldem, że to jest, że nie chcemy być obywatelami drugiej kategorii, że dla nas brak związków partnerskich czy małżeństw, bo ja jestem za tym, żeby to były małżeństwa, to jest po prostu wykluczenie. To, że ja się czuję jako gej, obywatelem drugiej kategorii. Jose Luis Alonso jest z Hiszpanii. Skąd dokładnie? Mieszkam w San Sebastian, w kraju Basku i jestem z Galicji. Ale połowę roku mieszkasz w Warszawie. Tak, to też. Dlaczego? Bo mój partner jest Polakiem i mieszka w Warszawie. Wy chcecie wziąć ślub w Hiszpanii. Jest problem, tak? Queremos casarnos en España y hay un problema. Jest problem, tak. Nie ma się co śmiać, poważna sprawa. No to jaki to jest problem? Problem jest taki, że to nie jest tylko kwestia naszego małżeństwa, to jest kwestia małżeństwa każdej osoby, która chciałaby zawrzeć związek za granicą wedle prawa obcego. Lokalne władze wymagają zaświadczenia z kraju pochodzenia, że jest się zdolnym do zawarcia, czy zdolną do zawarcia małżeństwa. Problem jest z tym, że polski wzór tego dokumentu, teraz już w randze ustawowej, wymaga wpisania, z kim się to małżeństwo będzie zawierać. Postanowienie Poznaniu na rozprawie w dniu 15 października 2015 roku w Warszawie postanawia oddalić apelację. Proszę posłuchać ustnych motywów rozstrzygnięcia. Celem jest zawarcie małżeństwa obywatela polskiego lub bezpaństwowca za granicą. Pamiętać należy, iż zasadą polskiego prawa rodzinnego i opiekuńczego, a przede wszystkim zasadą ustrojową określoną w artykule 18 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej jest ustalenie, iż małżeństwo jest to związek kobiety i mężczyzny.
Ale zawarcie związku małżeńskiego jest potrzebne po to, żeby zmienić mentalność innych ludzi? Tak, tak. To znaczy to, że my chcemy się pobrać, pokazanie tego, że chcemy się pobrać, jakiś sposób, czy sformalizowanie związków osób tej samej płci, możliwość sformalizowania związków osób tej samej płci, tak jak się to stało w Hiszpanii, może znormatywizować to zjawisko w ogóle i przyzwyczaić społeczność, społeczeństwo do tego typu zachowań, do tego typu związków. Hemos decidido hacerlo por el camino en el que sabíamos que la decisión iba a ser negativa, porque es una batalla que yo creo que tiene una dimensión efectiva y tiene también una dimensión simbólica, de visibilidad, de demostrar que no hay por qué aceptar una regla injusta. Cuando tuve ocasión de expresarme en el tribunal aquí en Varsovia, lo quise hacer de forma explícita. Yo sentiría que el Estado polaco viola mis derechos si deniega este certificado matrimonial, porque lo que me parece desleal es que impidan a un ciudadano polaco que lo contraiga fuera de Polonia y sobre todo que me impidan a mí hacer uso del derecho que me corresponde conforme a mi propio estatuto jurídico nacional. I think that in upcoming months or years, I would not expect any serious change regarding LGBT rights, because we do not have serious political forces that would support LGBT people. Ja mam poczucie klęski, mam poczucie porażki. Zwątpiłam tak naprawdę w tej chwili, jakoś mi jest trudno się z tym wszystkim pogodzić, bo mam takie poczucie, że to, co robiłam przez 20 parę lat, że to wszystko było na nic, że to nie przyniosło żadnych rezultatów. Być może się mylę oczywiście, ale tak się w tej chwili czuję. Czuję się, że się napracowałam i właściwie nic z tego nie wniknęło. When you see this tension increasing, and on the other hand, you have the government that pushes for legal solutions to justify hate and to justify discrimination. This combination of the two is really worrying. Because when it works together and you have the law and you have the people standing behind the wall that is the law that is discriminating, then it's just war, basically. Right after the last terrorist attacks, Polish government announced that in this situation they cannot accept the refugees, which I think is based on political calculations that people are afraid. So we're gonna tell them, yeah, we're gonna use this fear for our benefit. Kurwa, no? No, dzwoń! Dzwoń, kurwa, Allahu zjebany, kurwa. Nie wolno puścić w sklepie. Co ta? Allah jest, kurwa, pierdolonym, kurwa, berłem, kurwa, no. Co? No dobra, no dzwoń, dobra, no, okej, chodź no. Co? Promoc masz jakieś, kurwa? Co? No już, no. Skręcić, kurwa, zajebany, kurwa, się, no chodź. No. Okej, zakryć, kurwa. Ale no to, kurwa, jaju, kurwa, no, kręć, kurwa. Brudacie, zajeb. Brudac.
trabajo en una escuela pública en Sohachev. Es una escuela que queda ubicada muy cerca de donde nació Chopin, de la casa natal. Es una escuela, para mí, un sueño estar trabajando ahí, porque el entorno es maravilloso, hay árboles por todos lados, hay pájaros cantando todo el día. Qué bueno. He sido muy bien acogido ahí y el día sábado, que es uno de los días en que yo trabajo, normalmente yo termino mi trabajo al mediodía. Pero ese día hubo un concierto en el cual participaron mis alumnos, entonces yo regresé a casa un poco más tarde. El problema surgió porque la persona con la que yo me encontré y que me atacó en un tren me puso una etiqueta. Pensó que yo era de una cultura, de un país para el cual él no es algo que él acepta. Okay. Estaba en contra de lo que él piensa. Entonces me puso una etiqueta y me atacó por esa etiqueta que él solo me puso. Y me dijo, ¿de dónde eres tú? ¿Acaso eres árabe? Y yo le dije, no, yo soy de Chile. Ah, ya. ¿Seguro no eres árabe? No había viajado nuevamente en este tren porque tengo miedo. No quiero encontrármelo en la ruta porque sé que vive muy cerca de donde yo trabajo. Estoy constantemente yendo en automóvil con mis compañeros. Es un poco difícil retomar la ruta. Lo que más me da nervio es encontrármelo, porque yo sé que otras personas no son tan violentas y si veo a alguien que puede ser peligroso, ya sé que tengo que moverme. Tengo que ir al primer vagón o cambiarme de asiento. Es un poco absurdo, pero no provocar. No provocar por ser diferente, es una tontera, pero es así. Estoy constantemente en alerta, porque de otra manera es peligroso. Hay que estar atento. ¿Sí? Estaba sentado y diagonal a mí estaba un polaco de cabeza rapada y en un momento que estaba bebiendo y en un momento me preguntó en qué estación estábamos. Yo, como venía leyendo, no me percaté en cuál y le dije una estación en la que no era. Entonces él se enojó por eso. Me dijo en polaco, "So kurwa chuj kłamiesz". Y en ese momento me empezó a preguntar, "Skąd jesteś? Czy jesteś arabski? Albo coś?" y tak dalej. Y en ese momento yo me di cuenta que era una persona muy agresiva, que tenía una cultura muy, muy baja y que no tenía muchas posibilidades de hacer algo. Estaba parado frente a mí, medía 1,80 m aproximadamente, y se paraba y me pegaba con las manos y trataba también de pegarme con las rodillas. Sí. Y después no me di cuenta en ese momento cuántas veces me pegó, que al otro día tenía aquí un moretón sin darme cuenta. Ese día no sentí dolor incluso. Sino que el otro día empezaron a aparecer las marcas. I was just coming back home with my friend, and we were just walking through this park. On the left side of the park, there was this bench where these 3 guys were standing up and 1 girl was sitting. And one of the guys, they just approached me and they said, "Do you have a smoke?" And I said, "I'm sorry. Literally, I don't have any smoke, but I was smoking one." And I said, "You can take one of these." And he just like hit on my head and smoke fell on the floor. And then after that, he just started punching me on the face. And 20 minutes later, I was unconscious.
And they didn't touch my friend because he was white. My nose was broken, my teeth are still moving, I have stitches in my mouth. My leg is broken. It's like, how hard can you hurt somebody? And you know what hurts me the most is the comments that I'm getting after this. You know, the beating didn't hurt me that much, but what people think after that, it's like when the news is broken and we had this like post on the internet and everyone was telling me, it's like, go back home, we don't want you, we hate you. My friend called the police and my friend called the ambulance, and police were there, but they said it's not a racial crime. Well, they didn't take my wallet, they didn't take my watch, they didn't take anything. What was the motive then? Why me? Because my friend walked away unscathed, untouched, unharmed, and 3 people were stomping on me like I was football. I feel discriminated and isolated now after this incident transpired. I just went to the Żabka shop and I just let all the white people do their groceries first, although it was my turn. But I just somehow feel like I'm a second-class citizen now. And I should wait. I don't know what I've done wrong, but I'm still asking the question, but I just want them to get done with them so they don't punch me in the face again. I'm done. ¿Sientes que está como yendo a más? O sea, como que está creciendo este odio al diferente. A mí me asusta que esto vaya a crecer más, porque de hecho pienso que mejor no va a ser, no va a mejorar, solamente va a empeorar. Y una de las primeras cosas que yo pensé cuando me pasó esto fue regresar a Chile a la semana siguiente. Pero pasó algo que me hizo ver que el mundo no está tan mal, que hay posibilidad de que mejore. Bueno, a raíz de lo que pasó, Derechos Humanos se contactó con nosotros porque querían de alguna manera disculparse en nombre del pueblo polaco. Entonces es un festival en donde todos los días se toca música de Chopin diariamente, y el día 29, antes de la clausura, nos invitaron para abrir ese concierto, y se le dio mucha difusión en prensa, y la gente que llegó era gente que quería apoyar y dar su testimonio con la presencia en ese concierto de que no estaban de acuerdo con esto que está pasando. Dzień, w którym odbył się koncert, na który zostaliśmy zaproszeni, był takim dniem trochę, no tak jak zwykle zaczął się, ale później towarzyszyły naprawdę emocje, było bardzo dużo wzruszenia. Weszliśmy na salę, było bardzo dużo ludzi, publiczność, naprawdę była pełna sala. I wszyscy w momencie, kiedy ukłoniliśmy się, wszyscy wstali i zaczęli bić brawo. Więc to był ten moment, gdzie bardzo wzruszyliśmy się, dlatego że nie spodziewałam się takiej reakcji, takiej solidarności z Krystianem. To miasto was potrzebuje, tu jest wasz dom, zostańcie z nami. To, co się wydarzyło, było dramatycznym, ale jednak tylko incydentem. Wszyscy tutaj nie kierujemy się uprzedzeniami, tylko po prostu szacunkiem, sympatią, dobrze pojętą ciekawością drugiego człowieka. Prosimy, zostańcie. ¿Ha cambiado tu percepción del país después de que te pasara esto? Lo amo más. ¿Lo amas más?
Increíble. ¿Por qué? Porque conocí con más fuerza la parte buena de los polacos. Hay muchos polacos que son maravillosos y me han dado la fuerza para mantenerme en este país. I think there's a lot to do, and especially now when I have a feeling that as a society in Poland we just move backwards, we take step back. It's so frustrating, and I just all the time think how much more work we will have to put into society, and how much more of civic education and just education about human rights, how much more of this work we will need to make to clean up all the mess that is happening now. Sprawdzić, czy nasz chleb też jest smaczny. Sami, ale tak wiesz. No jak? Trudno podnieść kanapkę. No coś ty. To są kolorowe dzieci. To jest historia, która jest historią mojej córki i o niej chciałabym opowiedzieć. Uważam, że robię coś, co jest bardzo potrzebne dla nas wszystkich tutaj w Polsce i chciałabym o tym opowiedzieć. Moja córka urodziła się w Surinamie i tam spędziłyśmy pierwsze 3 lata jej życia. Trochę więcej niż 5 lat temu wróciłyśmy do Polski, do Wrocławia, ponieważ ja jestem rodowitą wrocławianką. Zaczęło się wszystko, jak Sami poszła do 1. klasy, gdzie okazało się, że wśród tylu dzieci ma jedyna ciemniejszy kolor skóry. I Sami chodziła do szkoły, ale nie do końca była zadowolona. Mówiła, że dzieci się na nią patrzą, pokazują palcem. Nie do końca czuje się tak jakby u siebie, tak? Że widać to, że inaczej wygląda. I w jaki sposób ja mogłabym jej pomóc? Ponieważ z dnia na dzień bywało coraz gorzej, ona coraz niechętniej chciała iść do szkoły. Jakby w międzyczasie też nawiązała się bardzo fajna i taka kreatywna współpraca z Omena Foundation w Warszawie. I właśnie wspólnie razem stworzyłyśmy projekt pod nazwą Ambasada Tolerancji, który jest takim już ogólnopolskim projektem i polega na tym, że razem z Sami jest tym małym ekspertem i opowiada dzieciom w przedszkolach i w placówkach szkolnych, kontynentach, o różnych kulturach. Cześć dzieci, ja się nazywam Kasia. A ja Sami. Przyszłyśmy dzisiaj do was, żeby porozmawiać z wami o tym, jak to właściwie wygląda na tych różnych kontynentach, jak to się dzieje, że czasem ktoś inaczej wygląda niż druga osoba. Kto z was wie, co to jest świat? Świat to jest takie miejsce dla wszystkich ludzi i dla wszystkich zwierząt. Jest bardzo piękne. Sami rozmawia z dziećmi też o tym, co to jest tolerancja, co trzeba zrobić, żeby być, jak się zachowywać, żeby nikogo nie ranić, nikomu nie robić przykrości. Bądź miły, nieważne na jaki kolor skóry. Bądź miły dla każdego, nieważne jak ktoś wygląda, nieważne czy ktoś nosi okulary, jaki ma kolor oczu, włosów, czy jak wygląda.
Jesteśmy mili dla każdego. Czyli na przykład jak ktoś idzie ulicą i my jeszcze nigdy takiej osoby nie widzieliśmy, to ładnie jest ją pokazać palcem, czy nie? Sami, a powiedz mi jeszcze, czego ty tak bardzo nie lubisz czasem? Jak dzieci mi dotykają włosów i wytykają palcami i się ze mnie śmieją. Czyli słuchajcie, widzicie, te wszystkie zasady, o których my rozmawialiśmy, to są zasady, których należy przestrzegać i wy jako tacy mali ambasadorzy tolerancji będziecie tych zasad przestrzegać. Myślę, że nie jesteśmy w stanie zmienić myśli wszystkich ludzi tutaj u nas w Polsce, ale jeśli po naszych warsztatach choć kilkoro dzieci powtórzy, o czym one były, to małymi krokami jesteśmy w stanie pomóc otworzyć się Polakom na wielokulturowość. Of course, what I would most wish would be to feel like my society works like how it should be, and I would love that. Every time we close the Human Library, I always tell our books how many readers they have been and who was the most popular human book, but I always say, and I really wish we don't have to meet up again, that there's no need for the Human Library again.